Moien aus dem Bus, mit dem Wee zréck aus der Schwäiz. Jiddwereen ass gutt freckt, no zwou Stonne fueren. Vläicht e klenge Fazit aus der Schwäiz elo ass, datt mer eis vu Match zu Match gesteigert hunn an deene verschiddene Situatiounen, wou den Trainer eis un d'Häerz geluecht huet. Dat huet an den éischten zwee Matcher net gutt geklappt, huet am drëtten dann exzellent geklappt. Jo, dorobber léisst sech alt opbauen an da kucke mer, wéi mer nächst Woch weiderfueren um Training. Vläicht nach e klengt Wuert vu mengem Kumpan hei niewendrun, Ralph Lentz. War wéi ëmmer en heftege Stage. Wéi den Team sot, leschte Match ass wonnerbar gaang. 3 eent gewonnen, d'Schwäiz geklappt. Dorop léisst sech opbauen, kucke mer, dass mer esou weiderfueren. Nieft mer hei drun ass den Oli De Castro, eise Libero. Kucke mer, wat deen nach ze soen huet. Kommt eis déi nächst Matcher ënnerstëtzen an d'Coque, well mir brauchen iech an et gëtt bestëmmt gäil zesummen. Loosse mer et derbäi. Bis nächst Kéier. Ciao.